Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. 3000 гектар инарзынаԥшуа анхаҩцәа рыдгьылқәа цәаӷәоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵоит алкаақәа. Ашәыр қалмышь азауад, Арадутәи аалыҵ агьама ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵеит адәныҟатәи аполитика иадҳәалоу ахҳәаа. Аҿартә ҵарадырратә форум «Ашьаҭа», ишԥеиҿкаау апрограмма, иабанӡаргәаԥхо алахәылацәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазну амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара иацлеит ацәгьоурақәа. Ашәахьаҽны Аҟәа Калмыков имҩа ахԥатәи аҩнаҟны атҟәац бжьы геит. Аҩашаҽны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рхеилакаҿы ахысыбжь геит. Уи ала ацәгьоурақәа нымҵәеит, Гагра ақалақь аҿы иҟалеит даҽа хҭыск. Апрокуратура хада арҭ аусқәа нап рдыркхьеит. Абарҭ атемақәа ирыдҳәалан ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәыз ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аилатәара. Уа иазааҭгылеит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ауаажәлар рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа ҟазҵаз ацәгьоурақәеи аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа гәыԥҩык ирҩыз арзаҳали, акадртә зҵаарақәа рхылаԥшра аиӷьтәреи ирызкыз азҵаарақәа. Ирацәан ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы ишьақәгылаз акриминалтә ҭагылазаашьа иахьалацәажәоз аиԥыларақәа. Ауаажәлар рганахьала иҟаҵан ажәалагалақәа жәпакы. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа ишахәҭоу рыӡбара хымԥадатәиуп ҳәа агәаанагара имоуп ауааԥсыра рзинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Дмитри Маршьан. Доусы дхәыҷума, дуума, дчынуаҩума, зегьы рзыҳәан азакәан рзеиԥшзароуп иахьа. Азакәан рзеиԥшкәа иҟалар, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа еицәаҳтәуеит. Аҳәынҭқарраҿы иҳамоуп аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа, апрокуратура ҳамоуп, убырҭ дара рус ҟарҵароуп, иҟарымҵар, ауаҩшьра иҟалаз жәацы еҵкьыс еицәоу ҟалоит иҵегьы. Избанзар, еицәоу ус уахәаԥшуазар, ауаҩшьра еҵкьыс еицәоу ҳәагьы акгьы ыҟаӡам адунеи аҿы. Ауаҩы ихьӡ-ихьымӡӷ азыҳәаноуп аԥсуа адәы дзықәу. Аха абри аҩыза аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра дара ирылшо ҟарымҵар, ауаа ҳхатә зҵаара ҳхала иҳаӡбоит ҳәа иалагоит. Убри ҟалашьа амаӡам. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит Жәларбжьаратәи Женеватәи аицәажәарақәа, 40-тәи араунд. Иара азкын Кавказ иахьаҵанакуа ашәарҭадара. Аилацәажәарақәа шымҩаԥысыз, насгьы ари атема мрагыларахьтәи ҳгәылацәа иахырҳәааз ҳзеиҭалҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак. Нхыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа раан ирылацәажәон еиуеиԥшым Аԥсны аҳәынҭқарразы аҵакы зманы иҟаз азҵаарақәа. Актәи аусуратә гәыԥ аҟны Женеватәи аиҿцәажәарақәа рлахәылацәа ирыдыркылаз амч ахамырхәаразы апроект ашьҭахь еицыҟарҵаны иҟаз аҳәамҭа Қырҭтәылатәи аган апозициа иахҟьаны обиективтә хәшьара арымҭеит. Иара убасгьы аиҿцәажәарақәа раан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи Афедерациеи Қырҭтәылеи НАТО-и реизааигәахара, агәҭынчымра шырнаҭо азгәарҭеит. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит «Ауаҩы иаангыларҭа» ҳәа хьӡыс измоу Фазиль Искандер ахԥатәи жәларбжьаратәи культуратә фестиваль. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иарбан Фазиль Искандер иҩымҭала иҭыху Кира Коваленко режиссиорс дызмоу асахьаркыратә фильм «Софичка». Уааԥшы! Уааԥшы! Насыԥла ҳанхалома? Усзысгьежьуеит, сыхазына. Сара ахаан усыԥсахӡом. Иара убас аурыс драматә театр аҿы афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа идырбан аспектакль «Софичка». Уи иалахәын Щукин ихьӡ зху атеатралтә институт аԥсуа гәыԥ астудентцәа. Урҭ рыхәмарра ахәшьара ҳарак арҭеит иахәаԥшуаз зегьы. Амсылман динхаҵаҩцәа рзы иахьа ныҳәа дууп, ихыркәшоуп аурычра, Ураза. Ари амш аҽны ҳтәыла амсылманцәа еиҿыркаауеит аныҳәа ду. Салам шәымоуп, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Ишәыдысныҳәалоит амысылман жәлар зегьы аурычра мза анҵәаразы. Ари амзаз иаашәырԥшыз ачҳара, агәқьиара, ҳазшаз ибзианы ишәԥигалааит шәареи шәҭаацәеи. Аҵарадырратә форум «Ашьаҭа» аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аԥхын аҩныҵҟа имҩаԥнаго апроектқәа ируакуп. Ари амчыбжь азы Хыԥсҭа Ривер екопарк имҩаԥысуа афорум рхаладырхәит 70-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Апрограмма еиуеиԥшмызт, аинтерес зҵоу атематикақәа рыла ишьақәыргылан. Аҿар хәарҭара ацны аамҭа шырхырго еилыркаауан ҳкорреспондентцәагьы. Ахыркәшамҭахь инеит аҿартә ҵарадырратә форум «Ашьаҭа». Иара мҩаԥысуан Хыԥсҭа ақыҭа иекопарк ҳәа изышьҭоу аҟны. Афорум анапхгаҩцәа ишазгәарҭо ала, ари аусмҩаԥгатә егьырҭ излареиԥшым ахатә ҷыдарақәа амоуп. Раԥхьа иргыланы ара ихадароу ҳәа иԥхьаӡоуп аҿар рцәаныррақәа, реемоциақәеи раарԥшра. Хәымш имҩаԥысуаз афорум рхаладырхәуеит 80-ҩык аҿарацәа, ацхыраагӡатә коллектив уахь иналаҵаны. Актәи амш азкын ухатә цәаныррақәа раарԥшра, нас урҭ ацәаныррақәа даҽаӡәы иҟны раартра. Аҩбатәи амш азын алахәылаҩцәа иашьҭан дасу ргәыԥқәа рыҩныҵҟа аилеибакаара аԥшаара. Ахԥатәи аԥшьбатәи амшқәа рызкын аимак ҟалар ӡбашьас иамоу. Ҳҭыхратә гәыԥ зықәшәаз ахәбатәи амш азы иҟаҵан аихшьалақәа. Зыхдырра ҳараку, здыррақәа ҵауло атәылауаҩ дқәыԥшзаргьы, ари иахьа уаҵәы изызҳаша иоуп, ари иахьа уаҵәы зыԥсадгьыл инаҵагылаша иоуп, зыуаажәлар рылагылаша иоуп, убри аҟынтәи шаҟа ҳазилаҵо иааӡаратә процесс иҭаацәа рымацара ирыдыжьланы акәымкәа, аҳәынҭқарра аганахьалагьы абас ацхыраагӡак аниоулакгьы, ҳәара аҭахума, даҽакала иԥсҭазаара дахәаԥшуа дҟалоит, ҳәара аҭахума, даҽакала идунеихәаԥшышьагьы аҽаԥсахоит, нас иара дунеихаан еибамбацыз, еибазымдыруаз, егьырҭ хазы-хазы нас араионқәа рҟынтә иара араионқәа зегьы аарԥшуп. Есҽны алахәылаҩцәа рҽыршон хә-гәыԥк рыла, анаҩсан далырхуан агәыԥ ахада. Уи акәын издыз еиуеиԥшым ауаҩытәыҩса ицәаныррақәа ихы иархәаны алахәылацәа рацәажәара. Урҭ дара рганахьала еилыркаар акәын иарбан емоциоу ахада иааирԥшуа. Алахәылаҩцәа излеиҭарҳәо ала, арҭ амшқәа ԥышәарак аҳасабала имҩаԥысуан. Ацәаныррақәа раарԥшра адагьы акыр аҵанакуан ԥхьаҟа еизҳауа аҿар ргәыԥқәа реизгара, аҩызцәа рыҿцәажәара ишахәҭоу ахымҩаԥгашьа дырҵара. Абри аамҭа иалагӡаны иахьынӡауаз ала иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит, иҳаилдыркааит абарҭ ацәаныррақәа зегьы шымҩаԥысуа, ишыҟоу. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадареи Аԥсны Аҳәынҭқарра аҿартә политиказ ахеилак ахадареи, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рҿы ацхыраара ҳарҭоит, ирылшо ахәыҷы ала мап ҳцәыркӡом, есымша иҳавагылоуп. Ари афорум иалахәын астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи, зегьы иреиҵбыз 14 шықәса ихыҵуеит. Уи ажәақәа рыла, раԥхьаӡа аԥхашьара рацәаны илазҭгьы, уажәшьҭа аԥыза иҟазшьақәа ааирԥшыр илшоит. Раԥхьа санааи, сара снастроениақәа иҟаӡамызт, избанзар аӡәгьы дсыздырӡомызт ара. Аха иахьа сара сгәырӷьаҵәа соуп, зегьы издыруеит ара, ҳаибабеит, ҳаҩызцәахеит зегьы. Аҵыхәтәантәи амш азы аҿартә ҵарадырратә форум алахәылаҩцәа дырҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аихшьалақәа зегьы рхы ҟарҵо аҭыԥан аштаб Елхны иахьҳамоу, хәымш рыҩныҵҟа ицоит апроект, уаҵәы шьҭа ихҳаркәшоит, алкаақәа ҟаҳҵоит. Апроект алахәылацәа ирыман алшара атәыла ахада иҿцәажәаразы ргәы иҵхо азҵаарақәа иҭараз. Аҿар аинтерес рыман Рауль Ҳаџьымба иԥсы иахьишьало инаркны иахьатәи ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа аҟынӡа. Аха еиҳарак иззааҭгылаз дара рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа роуп. Уаҩҵас ауаҩы аус иуртә азыҳәан, иаргьы аҵараиурҭа аҟны дызҭоу аҟны, уаҩҵас ихы надкылан аҵара иҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥиҵароуп. Ҳара иахьа адипломқәа ԥыҭҩык ироуеит, адиплом иану изаԥхьаӡом. Уаҩы зегьы ыҟоуп. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аҿар рзы адырра ҿыцқәа рырҳара зегьы шрыцку. Амҩатә машәырқәа, аӡхыҵрақәа, акриминогентә ҭагылазаашьа, анаркоманиа уҳәа Аԥсны Ахада аҿар рҿаԥхьа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак аҟаҵара иқәшәеит. Уи иҭакқәа рыла афорум алахәылацәа анаҩс дара-дара иазгәарҭон уи иааирԥшыз ацәаныррақәа. Ацәаныррақәа ҳара даара, нас, иаҳгәаԥхеит. Ус сгәы иаанагоит, ҳазегьы иаҳгәаԥхеит ҳәа. Ааи. Аха уеизгьы ҳара ҳаԥхьа иҟаз аус ҳзынамыгӡаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Дмитри, сузыӡырҩуеит. Избасҳәап, аҳәынҭқарра ахада иҿаԥхьа ус иҳамаз. емоциақәак илхраз акәын. Убри ауп иаҳзынамыгӡаз. Егьыс иазыҟаҳамҵаз иагьаҳҭахӡамызт ҳәа ауп ишсоуҳәо. Ус акәзар, ҳахьеицәажәоз убри ауп иаҳазхаз. Афорум аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи аԥхынра иалагӡаны ргәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу аҿар рзы аусмҩаԥгатәқәа рыцҵара. Аԥхын анҵәамҭазы арҭ аусқәа зегьы лҵшәас, насгьы хәарҭас ииуз азы алкаақәа ҟаҵахоит. Уажәазы афорум шхыркәшахалак аиҿкааҩцәа ауаҭәҳаратә аусмҩаԥгатә аҽазыҟаҵара иалагоит. Аманда Ԥуниаԥҳа, Тимур Гәыгәахьиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Атема хада. Ақыҭанхамҩа аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡоуп. 3000 гектар инарзынаԥшуа анхаҩцәа рыдгьылқәа хәыда-ԥсада ицәаӷәоуп. Аха уи аҿы аусурақәа аанкылаӡам. Иазгәаҭатәуп, ас еиԥш иҟоу ацхыраара ҳҳәынҭқарраҿ раԥхьаӡа акәны ишаԥшьгоу. Абри атемеи ақыҭа иадҳәалоу атемақәа жәпаки ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҿцәажәараҿы. Даур Нури-иԥа, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәнаргылаз адҵа, ацәаӷәара иадҳәалоу адҵа ахыркәшарахь инеиуеит. Иабанӡанагӡо иара, ишәылшәыршаз ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Нас есышықәса ақыҭанхаҩ иџьабаа даара иуадаҩуп. Ҳауаажәлар ақыҭақәа рҿы нас рылшара усҟак ыҟам, убри иазкны ақыҭанхамҩа аусуцәа ҳаизараҿы убри ажәалагала ҟасҵеит, шәгәы ишбаанаго, сынтәа ааԥынра иналагӡаны аҳәынҭқар иахь ҳхы нарханы аҳәара ҟаҳҵар, ҳқыҭауаа, ҳқыҭанхамҩауаа ацәаӷәара хәыда-ԥсада рымхқәа ҳзыцәаӷәару, абри аҩыза азҵаара ықәҳаргылар сҳәан, нас ақыҭанхамҩа аусуцәа гәахәарыла ирыдыркылеит абри. Нас убри анаҩсаны уахь ажәалагала ҟаҳҵаанӡа ҳара ҳраионқәа рҿы иҳамоу амашьына-трактортә станциақәа рхаҭарнакцәа ааганы аизара мҩаԥаҳгеит. Азҵаара ықәҳаргылеит, шәымч-шәылша есышықәса заҟа шәцәаӷәои адгьылқәа шәара шәымчала ҳәа. Сара абра зегь реиҳа иԥсыҽу иахьа аԥхьаҟа сцаны исҳәоит, аха ақыҭанхамҩа аминистрраҿы астатистикоуп, аха егьа убыс иҟазаргьы, ҳазхысыз ҩышықәса ҳара ҳамчқәа рыла амашьына-трактортә станциақәа рымчала ицәаӷәаз адгьылқәа шьҭысхит. 2015 шықәса рзы ицәаӷәан 2262 гектар. 2016 шықәса рзы ицәаӷәан 2556 гектар. Убри аҩыза азҵаара ықәсыргылеит, сразҵааит, иҳалшома сынтәа ҳамчқәа зегьы ааизаҳгар, 3000 рҟынӡа. Иаҳҳәап, ибзиан, ҳманшәалан, амш ҳауны, ҳтехника ԥымҽқәа ирласны абри ҳхахь иаагоны ҳагӡар, иҳалшома иҵегьы 200 000 гектар ацаҳҵар ҳәа. Ну, дара ишырҳәоз ала, ҳара ҳазыхиоуп аусура, аха ҳазыцәшәо иахьа аус злаауа атехника кәадоуп. 10 шықәса инархыҳәҳәа ирхыҵуеит, убри аҟынтә ҳтехникагьы ҳахәаԥшуеит, нас агьежьқәа ԥсыҽуп, убри азҵаарагь шәзыӡбар, ҳамчқәа еибаҳҭар, ҳхахь иаагаз наҳагӡар ҟалоит ҳәа. Нас абри ажәалагала сыманы аҳәынҭқар ахада иҿы сцеит, иасҳәеит, абри аҩыза аҳәара ҟаҳҵоит, ақыҭанхамҩа аусуцәа, ҳауаажәлар, ҳанхаҩцәа рыхьӡала. Аҳәынҭқар ахада дахаҵгылеит, даара гәахәарыла идикылеит. Саргьы абри саналагоз ишысҳәоз еиԥш, ҳара иахьа ҳзықәгәыӷуан иҳамоу ҳамчқәа 3000 гектар ҳцәаӷәоит, аха аамҭа иҳанаҭар, иҟалар убри аҩыза аҭагылазаашьа, иҵегь 2000, 2500 гектар ҳамч алшар, убра ацхыраара ҳашәҭома сҳәан, ишәаҳҭоит, иҳәеит. Аҳәынҭқар ахада данақәшаҳаҭха, аԥыза-министр иахь унеи, шәеиҿацәажәа, иҳәан, ҳаиҿацәажәеит, аԥыза-министр ақәҵара шьҭихит, инапы аҵаҩит, абри 3000 гектар раԥхьатәи аетап аҿы иаҳгаз, иаҭаху абылтәы сара аԥыза-министр афонд аҟынтә иахәсшәоит ҳәа. Абар снапы иахьаку, 2 миллионк 244 000 мааҭ аҳәынҭқарратә хеилак Аԥсны абылтәыхь ишьҭит аԥарақәа. Убрантәи, убри анаҩсаны ҳарҭ иҟаҳҵаз, ишьақәҳарӷәӷәаз аԥҟарала, абар адокумент ахьышьҭоу, раион цыԥхьаӡа заҟа-заҟа абылтәы раҳҭаз. Ашәҟәқәа раҳҭан, ицаны убра рмашьынақәа рыла абылтәқәа зегь рыманы, 66 000 литра абылтәы ҳарҭеит. Абылтәы азҵаара азԥхьагәаҭазгьы ицәаӷәаз атрактор арныҟәцаҩцәа руалафахәы иадҳәалоу ауадаҩрақәа цәырҵит. Усҟан, аминистр иажәақәа рыла, ари азҵаара аӡбара ихахьы игеит атәыла ахада. Гектарк 1839 мааҭ ҳәа иаҳцәаӷәон гектарк. 5 миллионки 519 нызқьи 400 мааҭ. Аҳәынҭқарра ахада сара ифонд аҟынтәи абри са схахьы изгоит иҳәан, аԥарақәа наганы, аԥарақәа рминистр аҿы ишьҭарҵеит. Аусура ҳалагеит. Аусура ҳаналага, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырҵуа иалагеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц сҭахуп, иара атехника ишысҳәаз еиԥш, амчқәа каԥсоуп, уа акы бжьыст, уа ҩба бжьыст, уа нас ауадаҩрақәа ыҟан, аха егьа ус иҟазаргьы аусура ҳалагеит. Аха зегь раҳа иуадаҩны ҳара ҳусқәа еиԥзырҟьаз, иахьа иаартны исҳәарц сҭахуп, аԥсабара хәыҷык аамҭа ҳԥырхагахеит. Амш аҭагылазаашьа. Иаартны исҳәоит, иахьагьы макьана ацәаӷәара ҳаламгаӡац. Араионқәа рҿы иҟоуп ҭыԥқәак макьана ацәаӷәарақәа ахьцо. Ҩба-ҩба, хԥа-хԥа трактор ацәаӷәарақәа мацара ирҿуп макьана. Иахьа амза 22 иуни азы 67 мшы аус ҳуеит. Ҳара абра акалендар ҳамоуп, иазгәаҳҭон есыҽны. 67 мшы рахь раионқәак рҿы 40, даҽа раионак 41, даҽа раионак 43 мшы амшқәа цәгьан. Амш цәгьан анысҳәо, иаҳҳәап, ақәа леит, ҩымш-хымш узықәлаӡом арха. Уи бароуп. Ушьҭа иббеит ҳәа мышкы ҳанаақәлоз, еиҭа, нас, ижәдыруеит сынтәа аҳауа зеиԥшраз. Убри аҟынтә ҳара 25, 26 мшы аус иаҳуз, есыҽны 75 гектар Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо адгьылқәа ҳцәаӷәон. Ҳара иҳамоуп хыԥхьаӡарала 75 трактор. Аха, нас, аҭагылазаашьа иахҟьаны есымша иҭыҵуан, 50 трактор анҭыҵуаз ыҟан, 55 анҭыҵуаз ыҟан, 60 анҭыҵуазгьы ыҟан, 65 анҭыҵуазгьы ыҟан, аха уи аамҭала ирлас-ирлас русурақәа аангылон, избанзар уа еиуеиԥшым кәамаҵамақәа ыҟоуп, ари атехника амаҵура даара ицәгьоуп. Нас иаргьы ақәра хәыҷык ианцалак, хәыҷӡак даҽакала иҟалоит. Абас еиԥш аиԥҟьарақәа цәырҵуа ианалага, аминистрра иаӡбеит зхатә техника змоу ақыҭа ауааԥсыра еихьӡарц азы абылтәы рыҭара. Ауадаҩрақәа шырацәазгьы, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәнаргылаз адҵа нагӡоуп ҳҳәар ҳалшоит. Ицәаӷәоуп адгьылқәа, уимоу, зылаҵара иалагаз адгьылқәагьы ыҟоуп уажәшьҭа. Ақыҭанхамҩа знапы алаку ирдыруеит, аҽаҩра бзианы иҭаугаларц азы ианаамҭоу адгьыл цәаӷәатәуп, илаҵатәуп, анаҩс ирашәатәуп. Сынтәагьы ацәаӷәаратә усурақәа ианаамҭоу рнапы адыркит, иахьазы дара ахыркәшарахь инеихьеит. Анхаҩцәа рзы раԥхьаӡа акәны арҭ аусурақәа хәыда-ԥсадоуп. Ас еиԥш ыҟоу адҵа ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иааидкыланы ицәаӷәан 3000 гектар адгьыл. Аԥсны араионқәа зегьы рыда адҵа нарыгӡеит. Ирацәаны аус ҟаҵоуп. Ҳара араион цыԥхьаӡа абас иаԥҵаны иҳаман адҵа раҳҭеит ишаны. Ари адҵагьы 3000 гектар аминистр иҳәан еиԥш, ус ҳаиҭаҳәаан иҟаӡам. Списокны иҳамоуп ҳара, вот, любой қыҭа алаҳхыр ауеит. Иаҳҳәап, допустим, абри ақыҭа, Баӷмаран ақыҭа. Араҟа иануп. Дасу зҟын шаҟа гектар цәаӷәо. Ақыҭа ахада инапы аҵаҩны, адиректор МТС инапы аҵаҩны, абас қыҭа цыԥхьаӡа абас иааҵаны иоуп. Ари араион акәӡам, егьырҭ араионқәа рҟынгьы иахьабалак абас. МТС-қәа реиҳабацәа зегьы-зегьы иазнеит усушьала ибзианы, ирыдыз адҵа нарыгӡеит. Атәыла анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны анхацәа рыдгьылқәа ҭӡыцыԥхьаӡа гектарк инарзынаԥшуа хәыда-ԥсада ирзырцәаӷәеит. Аусурақәа хацыркын апрель мза анҵәамҭазы. Ацәаӷәарақәа ианрылагоз ақьаад аҿы иарбан 3000 гектарк, аха зымхқәа цәаӷәар зҭахыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацло иалагеит. Гәылрыԥшь араион амашьына-трактортә станциа аиҳабы Нодар Каҷабаиа иажәақәа рыла, уи ауадаҩрақәа рызцәырнагазаргьы, анхаҩцәа мыргәамҵкәа ианаамҭаз аусурақәа зегьы мҩаԥган, ирыдыз адҵа аасҭа акырӡа еиҳаны адгьылқәа цәаӷәан. Аҳәынҭқарра нас ахадара аҟынтәи нас иҟаз аминистр иҳадиҵаз адҵа ҳагӡеит, амчымхарақәа ыҟан, аха ихҳаркәшеит, инацҵангьы иҟаҵоуп, иҳадыз инацҵан иҟаҵоуп. Нас ажәлар зегьы ргәы иахәо уи, нас аҟаҵара цәгьоуп, нас уи зегьы-зегьы, аха нас аӡәык-ҩыџьак џьара гәынамӡарақәак ыҟазаргьы, егьыс ибзианы ихҳаркәшеит. Амшқәа аныцәгьаз, нас ишԥаҳԥырхагамхеи, аха Основной ҳгылаӡамызт, почти ус аауан. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, аусурақәа хҭыркәшеит мышқәак раԥхьа, ицәаӷәан 450 гектар инареиҳаны адгьыл. Изаамҭанытәи ацәаӷәара иабзоураны иахьазы араҟа ирацәоуп аџьықәреи ахьыларҵахьоу адгьылқәа. Џьамбул Ҳаџьымба Бушара дынхоит, иара иԥсҭазаара зегьы акроуроуп изызку. Ииааӡоит арахә, иҭаацәеи иареи еицхырааны иҟарҵоит ауҭраҭых. Есышықәса ацәаӷәара аамҭа анааиуа, аҭаацәараҿы ирызцәырҵуан еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Уажәшьҭа анхаҩы иажәақәа рыла, ацәаӷәара аганахьала изыцәшәо ҳәа акгьы ыҟам. Ацхыраара аҩыза ҟалаанӡа нас ҳхатәы мчыла иҳалшоз ала ҳаихон. Аха сынтәатәи ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи иҟалаз ажәлар зегьы ргәы иахәеит. Аҩыза ацхыраара ирымбаӡацызт аибашьра еилгазар. Нас аӡәгьы игәы ихьын дынхеит ҳәа сыҟам, зегьы ирҭахқәаз рмыхқәа цәаӷәаны ироут, уи ацхыраара ӷәӷәоуп, зегьы ргәы иахәон. Анхацәа изларҳәо ала, ас еиԥш иҟоу ацхыраара дара рзы акраҵанакуеит, раԥхьа иузыцәаӷәар, нас аус акырӡа имариахоит, рҳәоит дара. Ҳа иҳамаз анаҩсгьы ахыҳәҳәо, ҭазшәада, ҟыҟда-ҿыҟда қьаадла еиқәыршәаны, иаҳзыцәаӷәаны, иаҳзылаҵаны, абри шыжәбо, абрахь ижәбо абыржәы иқәысҵаара иаҿуп. Ҳаигәырӷьа, ҳгәырӷьаҵәа ҳгылоуп, иара даргьы, акаҷабаа иоума, аџьапуа иоума, хынтәи разҭақәо даара иҭабуп, идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. 20, 23 шықәса ҵуеит аибашьра ашьҭахь, уи аибашьра ҟалаанӡагьы абаҳбахьаз, аха ари ацхыраара ҳмоуӡацызт, нас уи ҵабырг дуӡӡоуп, даара ибзиан, ҳгәы иахәеит. Аӡә дымгәаҟӡеит. Ианаҭахыз Надар Каҷабаа ихаҵкы саашьала иԥа раԥхьа дгылан дааины абри дҩыбжьалан ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа ицәаӷәо дцеит. Ари изыламҵоз ауаагьы ртәқәа зицәаӷәеит. Уи шаҟа рцәаӷәаз шәцар ижәбап иҟоу. Аԥш игәеи-гәеиуа абри аҩеиуа аџьықәреи ԥжәаны иҟоуп. Иларҵеит, амқәа ақәа мысит, акы амысит, анаамҭаз иаҳзыҟарҵеит. Сара аиаша уҵозар, 3000 метра акәын, сынтәа 4000 метра ласҵеит. Избан акәзар, сымч ақәхаӡомызт. Иааидкыланы амашьына-трактортә станциаҿы иҟоуп 60 трактор инареиҳаны. Сынтәа атехника еиҭарҿыцын иахон ақәаҭанақәа, алаҵагақәа, арашәагақәа уҳәа иаҭаху атехника зегьы. Убасгьы иазгәаҭатәуп атрактор арныҟәцаҩцәа еидгылан аус шыруа, атехника кахьыргьы дара рнапала ишыҟарҵо. Сариа Смырԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәы иааркьаҿны ишәҳардыруеит ааԥынтәи ацәаӷәаратә усурақәа ирылагӡаны раионцыԥхьаӡа имҩаԥгаз аплан. Гагра араион аҿы ирыдын 320 гектар, ицәаӷәоуп 324 гектар. Гәдоуҭа араион аҿы ирыдын 550 гектар, ицәаӷәоуп 560 гектар иназынаԥшуа адгьыл. Аҟәа араион аҿы ирыдыз 190 гектар рҟынтә ицәаӷәоуп 95 гектар иназынаԥшуа адгьыл. Гәылрыԥшь араион аҿы ирыдын 460 гектар, ицәаӷәоуп 543 гектар инарзынаԥшуа. Очамчыра араион аҿы ирыдын 650 гектар, ицәаӷәоуп 684 гектар адгьыл. Тҟәарчал араион аҿы ирыдын 260 гектар, ицәаӷәоуп 260 гектар. Гал араион аҿы ирыдын 565 гектар адгьыл, ицәаӷәоуп 617 гектар инарзынаԥшуа. Иааидкыланы дҵаны иҟаз 3000 гектар рҭыԥан ицәаӷәоуп 3154 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Убас шакәугьы, ииашахом зегьы ахәша нахьшьны, уадаҩрада имҩасит ҳәа аҳәара. Иҟан аилагарақәагьы ахьазгәаҭаз. Урҭ дырзааҭгылоит Даур Ҭарба. Ҳәарада, аилагарақәа ыҟан. Ҳара шьыжьла асааҭ 6 рзы ҳгылан, Гәдоуҭа араион ҳанцоз ыҟан, Очамчыра араион ҳанцоз ыҟан, араионқәа рҿы ҳцон, ауаа абас аԥара рымырхит ҳәа ахьҳаҳауаз рыжәлақәа нҵаны рыҩны ҳнеиуан. Аха аԥсуа дшыҟоу шәымбо, иагьа аԥара иуҭазаргьы инапаҿы дукаанӡа рыҩны уахык, ҽнак Гәдоуҭа ашьыжь шаанӡа ҳнеин, абас иҳаҳаит, аԥара шәымырхи, мамоу, дад, аԥара шԥасымырхи ҳәа мап икит. Даҽаӡәы мчыбжьык аԥхьа ҳахьаҟаз, алаҵара иахьаҿыз ҳнеины, нас, шәус аабзиахааит, аԥсшәа анеибаҳҳәа, иаартны сҵааит, акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, исашәҳә, абри адгьыл анышәҵәаӷәоз аԥара шәшәама ҳәа. Аӡәы дахьгылаз имӡаӡеит, иҳәеит, ааи, сара 500 мааҭ исҭеит, иҳәеит. Уалда, хәыда-ԥсада, баба, уи са сус сездыруеит, уара 500 мааҭ исҭаз, уи уара ус алаӡам ҳәа арахь аҽаԥныҳәас исиҭеит. Агьи саниаз иҟауҵеи сҳәан, ааи, сымхын иҵәаӷәа, крицаҳфеит, иҳәеит. Ус иҟоуп, убри азы арҭ зегьы, ари зегьы ахылаԥшра хәыҷык иуадаҩуп, ҳәарада, аилагарақәа шԥаҟамыз? Ҳәарада, иҟоуп, аха исҳәарц исҭаху акы заҵәык убриоуп, иахьа ҳара ҳҭагылазаашьа ақыҭанхамҩа абри адгьылқәа ирыдҳәалоу азҵаараҿы ауадаҩрақәа зыҟоу раԥхьа игылоу шәасҳәоит. Ҳара иҳамоу атехника аԥсҟы зкуа, иныҟәызцо ауаа рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷуп. Ҳара ауаа ҳрыҳәаны, изланыҟәицо, убри ахҭысқәагьы ыҟоуп, иара аршаҳаҭгагьы анимам атрактор, аха дааганы, убри ҟаҵаны, ГАИ аҿ дганы, абри зегьы, ари ҳара ҳаицхыраан, абас акахьы, избанзар, иахьа аҿар атрактор ақәҭәара рҭахӡам. Аҿар атрактор иақәтәоу қәрала хәыҷык рықәрагьы наӡахьеит. Иахьа атрактор ҿыц иаҳҳәап, изуҭогьы хәыҷык дахәаԥшыроуп, ҳзашьҭоу иҳәон, хыма-ԥсыма аус уны инкыдҟьо-аакыдҟьо, иалӡом ус. Ҳара иахьа убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп, иҳамоу атехника хәыҷ ҳнапы акәыршан иахьынӡаҳалшо амаҵ уны ҳхы иаҳархәароуп. Ақыҭанхамҩа ари ацәаӷәара иалаҵара имацара ракәӡам. Ари ахырхарҭахь иаҵанакуеит хыԥхьаӡара рацәала анаплакқәа, ақыҭа аалыҵ аус адулара уҳәа убас иҵегьы. Ҳаамҭазы имаҷым ҳазлаҽхәаша алҵшәақәагьы. Сааижьҭеи макьана шықәсык мӡац, саргьы суаҩ ҿыцуп, хәыҷы-хәыҷла иҭысҵаауеит аҭагылазаашьа. Иахьа хәыҷык са сҽарбаны исҳәар ҟалоит, сазыгәдуны, абри са сааижьҭеи раԥхьаӡаны аусура иалагеит Очамчыра ақалақь аҿы азауад хәыҷ. Убри аԥш лаганы, абар абра иахьықәгылоу ишәсырбоит, аҳәынҭқар ахадагьы дыҟан, ааскьа аԥыза-министргьы дыҟан, лафны иаҳҳәоит, ари Гәдоуҭаа ршылоуп, ари Очамчыраа ршылоуп ҳәа, избанзар, ари игәӡоуп, ари иаҳа ахрыӷ ҳәа ҳазышьҭоу. Аӡәӡәара аҭахӡам, акымзарак аҭахӡам, зегьы убри аҩыза азауад ргылоуп, иааго амыругақәа зегьы Урыстәылантә иаагоуп. Ҳаҳәса хәыҷқәа рус ҳармариеит. Ҳаҳәса хәыҷқәа рус ҳармариеит, ари иахьа уаҵәы адәқьанқәа рҿы аҭира иалагоит. Абри даараӡа ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, уахьынаԥшлак Урыстәылантә иааргоз ашыла акәын иҟаз, иахьа аԥсуа шыла, аԥсуа зауад ахьӡ анхара ҳәа ианҵаны абри аусура иалагеит. Аҩбатәи сҳәарц исҭаху, нас ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқар ахада ааскьа Очамчыра араион даныҟаз, даҭааит абри ацха ахьыдрыцқьо, иахьҭарҭәо азауад аҿы. Азауад ҳалгеит, ацәаҳәа ргылоуп, аха иҟоуп убра иҵегьы аус нагӡатәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара хәыҷык имаҷуп, аха уа Урыстәылантәи иаагатәу ыҟоуп, араҵәҟьа иҟаҵатәу ыҟоуп. Нас иара абри Италиантәи иҳамаз аспециалист дааны иқәзыргылаз, уи наҟ дҳашьҭит, уажә убра иагқәа ыҟоуп, убри ааигароуп. Аха араҵәҟьа, нас еиҭах исҳәоит, иахьа аҳәынҭқарраҿгьы нас аҭагылазаашьа хәыҷык ихьанҭоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ԥарагь хәыҷык, аԥара зынгьы ҳаиҵаханы ҳаҟоуп. Иахьа асмета ҿыц иҟаҳҵаз аекспертиза иахысуеит, иахьа уаҵәы иалгоит, убри анаҩсан, ашәҟәқәа анааилак, ҳара ҳбиуџьет аҟынтәи, ҳара ҳбиуџьет иазгәаҭоуп уи азауад аргылара иазкны аҟәрышьқәа азоушьҭуп, аԥара аминистр аҿы аҟәрышь ҟалар, иларыҭаны аҳәынҭқар даныҟаз ҩымз рыҩныҵҟа аамҭа ҳаиҭеит, абри ҩымз рыҩныҵҟа аусура иалагароуп ҳәа. Аха сацәшәоит ҩымз рыҩныҵҟа ҳахьымӡар ҳәа. Убригьы уамашәа еиҿкаау ус бзиоуп. Иара ус, нас ақыҭанхамҩа иадҳәаланы ауҭра аҭых уи, нас аекономика аминистр абри апроектқәа иҟарҵаз инадҳәаланы аус дуӡӡақәа цоит. Аекономика аминистрра иаԥшьнагаз акредит азоужьра апроект аҳәаақәа ирҭагӡаноуп ишеиҿкааз Араду ақыҭаҿы ашәырқалмышь азауад. Иахьазы иара агәаҳәара узцәырызго ҿырԥштәуп. Абри иалхуп амандарин. Ашьақари ашәыри ада гәаҳкымзарагьы амаӡам. Ицқьоу, ауаҩ игәабзиара изыбзиоу продуктуп. Ираклиа Буа инапаҿы иқәу ашәыркалмышь ҭыжьуп иара инапхгаразы иҭоу азауад аҿы. Аилак Аԥсны абаҳчақәа аусура иалагеижьҭеи уамак ҵуам, уи аамҭа иалагӡаны араҟа 230 тонна ашәыр рыдыркылахьеит, иҭрыжьит иааидкылан 500 000 ашәыркалмышь зҭоу аԥатлакақәа. Етапк аҟны аԥҟара еилагазар, алызгьы ахаҭабзиара ҽеихаӡом. Убри аҟнытә ара рус гәыкала инарыгӡоит. Ашьақар заҟа алоу гәаҳҭоит, нас шьақәҳаргылоит иԥхьаӡаны заҟа кьыла ашьақар аҭаху. Иҳаршуеит 90 градус аҟынӡа, ианышлак ашьҭахь 50 минуҭ ус еилагьежьуа убра иҭоуп. Уи нахыс ҳалагоит абанкақәа рахь аҭаԥара. Ари ашәыркалмышь аҩны ишыҟарҵо еиԥшҵәҟьа аус адырулоит, аха ус акәзаргьы, аџьем ҳәа изышьҭоу ашәырлаҵ аҟаҵаразы дадыԥхьалан зус бзианы издыруа атехнолог. Азауад аҿы уажәазы ашәыр рыдыркылаӡом, иазыԥшуп иҟалаанӡа ҳәа амандарин, апаҭырқал, агрейпфрут, афеихоа, акиви, ацыҵындра уҳәа ашәыр қалмыжь рылырххьеит. Ацыҵындра акәзар, Аԥсны иҟоу аилак абаҳчақәа рҿы иаадрахаз ауп изылху. Егьырҭ ашәырқәа азауад иаҵанакуа абаҳчақәа рҿы иаадрахаз ауп. Иҳәатәуп убасгьы арахь ашәыр шаарго аҭыԥантәи анхаҩцәагьы. Еиԥҟьарада аус зуа ашәыр қалмыжь ҭзыжьуа азауад аргылара абзоуроуп Урыстәыла Аԥсны имҩаԥнаго аинвестициатә программа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаноуп Ираклий Буа еиқәиршәаз абизнес-проект аекономика аминистрраҿы изрыдыркылаз. 100-ҩык раҟара абри акредитқәа роуразы арзаҳалқәа ҳзаарышьҭит аекономика аминистрра ашҟа. Нас урҭ рахьынтә иалҳхит 40 проект. Убарҭ апроектқәа Москваҟа иаҳшьҭит, абанкқәа рышҟа иаҳшьҭит, избанзар абанкқәа ирыхәаԥшыр ахәҭан убарҭ апроектқәа. Лацәшәас иамоу еилыркаар рҭахын, убри зегьы иахәаԥшуан, нас иалырхит быжь проект. Даур Арнаут излеиҳәаз ала, аинвестициатә программа абзоурала зхатә ус еиҿызкааз уажәазы қәҿиарала русура иацырҵоит. Ус еиԥш аилакқәа ыҟоуп Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы. Иазгәеиҭеит, аинвестициатә программа азҵаразы кыр шаҵанакуа ҳауааԥсыра ҭакԥхықәрала рус азнеира. Азауад аалыҵ аҵәахырҭаҿы аџьџьаҳәа аусура еилашуеит. Ароуп ашәырқалмышь аҭрақәа аус ахьрыдыруло. Аԥатлыка ашәырқалмышь ахьӡ зну ақьаад ақәдырҷабуеит, анаҩс напыла аусзуҩцәа ахҩа иақәдырҷабуеит даҽа қьаадк, уаҟа иануп иара зылху, иахҭыжьу уҳәа аинформациа. Азауад аҿы аус руеит зықәра еиԥшым ауааԥсыра. Абар илҳәо зқыҭаҿы аусурҭа ҭыԥ зыԥшааз Стелла Нанԥҳа. Асааҭ 9 рзы ишақәнаго еиԥш аусура, асааҭ 9 рзы ҳаауеит, асааҭ 6-нӡа ара ҳауп аус ахьуа. Зегьы ҳгәы иахәеит, аусурҭа аҭыԥқәа зегьы аҿарацәа ироуит ҳарҭгьы. Арадуҟа усура ҳәа егьырҭ ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҟынтәи иаауа маҷҩым. Даара иманшәалоуп аусуреи аҵара ахьуҵо азанааҭ ианеиқәшәо. Абас азгәеиҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Дмитри Аршба. Иара есышьыжь аусурахь Тҟәарчалынтә даауеит. Арахь аҵара ҳасабала сақәшәеит. Ахԥатәи акурс асыркуеит, аԥшьбатәи ахь сиасуеит. Агроинженерный, инженер-технологиатә факультет сҭоуп. Сара аппарат садгылоуп, автоклав ахьӡуп, апастеризациа апроцесс ахьцо. Аус ҭыԥқәа ахьҳауаз азын даара ҳаигәырӷьоит, гәыкала ҳазнеиуеит, аус ҳуеит. Ҳҭыхратә гәыԥ азауад ахь ианымҩахыҵыз аҽны амашьына ду аара иазыԥшын, ашәырқалмышь Аԥсны ахи аҵыхәеи ахәаахәарҭатә ҭыԥқәа рҿы рыдгаларазы. Иахьа иргараны иҟоуп 12 000 цыра, уи зго Аԥсны иҟоу, Бзыԥ иҟоу Конти Опт дистрибьутортә центр, убырҭ иҳабжьаҳҵеит аиқәышаҳаҭра, Аԥсны иҟоу адәқьанқәа рахь зехьынџьара дара иршалоит. Уи анаҩсгьы аԥсуа шәырқалмышь Урыстәылаҟа агаразы еиқәыршәоуп. Ираклий Буа иҭабуп ҳәа реиҳәоит инапы злаку аус аиҿкаара зыбзоуроу, насгьы адгалареи ацхыраареи изҭо аекономика аминистрра. Ари аус Аԥсны азын, ари араион азын даара хадара змоу усуп, избанзар ара иҟалеит аусурҭа ҭыԥқәа. 20-ҩык инеирҳаны аус руеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳанаҭеит ацхыраара, Аԥсны аекономика хада Адгәыр Арӡынба Мирановичгьы даара дҳахәеит. Зегьы ҳамч еидкыланы еиҿаҳкааз усуп, абри нахысгьы аус ҳаулоит, иаҳҭиулоит иҭҳажьуа апродукциа. Ираклий Буа дгәыӷуеит, аԥсуа баҳчақәа раалыҵ знык агьама збаз, даҽазныкгьы иҭаххап ҳәа. Ииашаҵәҟьан, ашәырқалмышь агьама бзиоуп, изылху ахаҭабзиара шыцқьоу аҽунардыруеит. Уи агәра ҳгеит ҳаамҭас аҭыхратә гәыԥ иарҭаз ашәырқалмышь еиуеиԥшым ахкқәа ргьама анаҳба ашьҭахь. Гәыкала зус назыгӡо ақәҿиара рзеиӷьаҳшьоит. Асида Малиԥҳа, Леонард Либа, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҿиара амҩа иануп ауҭраҭых ааӡарагьы. Есааира еиҳахоит аалыҵ ҳәа азгәеиҭоит аминистр. Ауҭраҭых ааӡаратә комплексқәа рыргылара иаҿуп. Уаҩԥсы имбац, иазгәасҭарц сҭахуп, абра шәҟәылагьы исымоуп, идацны иԥашәны, ауҭраҭых ааӡара Аԥсны ахыԥхьаӡара хәыҷы-хәыҷла ашьҭыҵра иаҿуп. Ҵыԥх иаҳҳәап, 3000 тонна ҭаҳгозҭгьы Аԥсны иахьа хәба-фба еиҳахаргьы ҟалоит. Абыржә ҳара Гәдоуҭа араион иаҳхысыз амчыбжь ҳанрылсуаз, иаҳбеит уамашәа ауҭраҭых ауаа аԥсра рнапы ркны ишыҟоу. Ҳаргьы иахьҳалшо ҳрыцхраауеит. Ҳара абыржәы ақыҭанхамҩаҿы иазгәаҭоуп, раион цыԥхьаӡа 5-5 миллион азоужьуп сынтәа. Араионқәа ыҟоуп зхы иазырхәахьоу, иҟоуп зхы иазмырхәацгьы. зхы иазмырхәарц ара арзаҳалқәа, 100 рзаҳалк инеиреиҳаны ишьҭоуп, аха нас аҟәрышь мца, макьана аҟәрышьла ҳаибыҭам, аҟәрышь ааир, уи изаҳамҭазгьы ацхыраара раҳҭоит. Очамчыра араион уи 5 миллионк раҳҭахьеит, Гал араион 5 миллионк раҳҭахьеит, Гәылрыԥшь араионгьы 2 миллионки бжаки, Тҟәарчал 4 миллионки нахыҳәа ираҳҭахьеит. Абарҭ зегьы изаҳҭо, ҳара ҳамчқәа ахьынӡаҟоу ҳархылаԥшыр заҳуеит. Аха убрагьы исҳәарц сҭахуп, иҟоуп убри аҩыза ауаагьы аԥара ганы акгьы ҟазымҵазгьы. Уигьы ҳҳәароуп. Абыржәы ҳара ҳрсиақәа шьҭыхны, егьи амза, абри амза анҵәамҭазын, абри аҟәрышь зауз зегьы ҳнеины рхы ишадырхәо, ираҳҭаз аҟәрышь қьаадла идасны, иԥашәны иҟаҵаны, ааи, абри зегьы агәаҭарақәа мҩаԥганы, иааганы абра хшьаала ҟаҳҵоит. Избанзар, ари аҳәынҭқарра ацхыраара ануиҭо ԥсыцқьала уазнеироуп. Ишьахәуп ас еиԥш аҿырԥштәқәа ахьҳамоу, аха ицәырҵуеит азҵаара: ашәыр ауҭраҭых, ааӡара уҳәа знапы алаку ауааԥсыра ирымоума алшара раалыҵ аҭиразы? Уи ҟәрышьк анаузалымх иамоузеи феидас нас? Аҳәынҭқарра иамоуп ари аганахьала ахатә знеишьа ҿыц. Аԥсны ааглыхи аекспорт аҵыхәтәантәи аамҭазы зыӡбахә ҳаҳауа аунитартә наплакы иарбан усқәоу инанагӡо? Аҭак ҟаиҵоит уи аиҳабы. Ҳазегьы ибзианы иаҳдыруеит ауадаҩрақәа иҟоу аҳәааҿы. Аҭыԥантәи аалыҵ еиқәшәаны, ирманшәаланы, амашьына иҭаҵаны, Урыстәылоума, даҽаџьароума иганы ишуадаҩугьы зегьы иаҳдыруеит. Абарҭ ауадаҩрақәа ҟамларц азын еиҿаҳкааит абри ҳкомпаниа, Аԥсны ааглыха експорт. Шықәсык аҟара ҵуеит Урыстәыла, Москва, Москва иазааигәоуп иара уи аҭыԥ, еиҿкаан акомпаниа Food City ҳәа захьӡу. Food City уи иаҳҳәозар, абри афатә изызку, аҭироума, аиларҵәароума, абри зегьы иааҟоу зегьы Урыстәыла иреиҳаӡоу акомпаниоуп. Убри ҳареи аиқәшаҳаҭра акәац аҳәит, абри Аԥснытәи ҳааглыхтә иааҳауа зегьы убрахь ишнаҳго, ишаҳҭиуа убра. Убри адагьы иҵегьы иҳамоуп, абри Food City адагьы, еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәылантәи акомпаниақәеи ҳареи. Шьаҿа-шьаҿа арахә ааӡара ахырхарҭагьы аус адулара ҳаҿуп. Иҟоуп зыӡбахә уҳәаша алҵшәақәагьы ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр. Ҳара Ҭырқәтәыла ҳаҟан Очамчыра араион ахадеи сареи, инеиҵыху арепортаж аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟан, ҳрықәшәеит ауааԥсыра абри ахырхарҭа знапы алаку. Уаҩԥсы ишимбац ала еиҿкаауп. Ишыжәдыруа еиԥш, иааны иҟан ара. Очамчыра араион ахадеи сареи Очамчыра араион иазгәаҭоу адгьылқәа дҳарбеит. Даара иргәаԥхеит. Гәахәарыла, абра, иара абри арахә ааӡарҭа комплекс иадҳәалан иҟоу азакәанқәа зегь ҭырҵааит. Аминистрцәа рҿы иҟан, аекономика аминистр иҿы иҟан, аҳазалгаратә министр иҿы иҟан, са сҟын ара иҟан, араион аҿы ицеит знык, ҩынтә. Даараӡа рнапы алакны, ргәахәара бзианы, аусура иалагарц рҭахуп. Уажәы иахьа аҭел иасуан, ҳапланқәа зегь еиқәшәоуп, иҳаман ҳнеиуеит, аҳәынҭқарра ахада ибарц ҳҭахуп, ишыҟаҳҵо. Ну, ауаҩы акы зҭаху дубар дудыруеит. Ацәажәара анаҩсан, ражәеи руси еимадоуп иахьынӡазбо. Акызаҵәык ҳара ииашан, иманшәалан иаҳзеиҿкаар ҳара ҳаҩныҵҟа, дара аус нарыгӡоит. Жәларбжьаратәи ахеилакқәеи ақыҭанхамҩа аминистрреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа рылҵшәақәа дырзааҭгылауа Даур Ҭарба иаҳзеиҭеиҳәеит ажәабжь бзиагьы. Зны ацхыраара шәаҳҭоит рҳәон, зны ҳалшара маҷуп рҳәон, зны адонорцәа ҳаԥшаароуп рҳәон, аха ус ҳашнеиуаз, абри аԥсышәала абас аҷабга ҳәа иахьӡуп, ловушки ҳәа иахьӡуп, 2000 цыра ҳзааргеит. Ақыҭақәа ишаны, нас аиҳарак абри араса уажәы, абри ицәырҵыз, абри мраморный клоп ҳәа изышьҭоу, ааха ду ҵыԥх иҳанаҭеит, сынтәагьы ацәырҵра иаҿуп, иара амҽхакгьы ҭбаахо иалагеит. Абарҭ Гал араион, Тҟәарчал араион, Очамчыра араион ишаны ираҳҭеит. Уажәы ҳшымгәыӷуаз, иацы 12 миллионки бжаки рыхә ахәышәтәыгақәа ҳзааргеит. Гал ҳара ҳадминистрациа асклад аҿы, ну, убра ишьҭаҵаны иҳамоу, сара схаҭыԥуаҩ уа дыҟан, идикылеит зегьы, араҵәҟьа еиуеиԥшым ыҟоуп. Апестициды ҳәа изышьҭоу ахәшә рхыԥхьаӡара рацәоуп, иара ахәшә злақәырҭәо аппаратқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, ауаа иршәырҵо амаҭәа абри зегьы анырхәышәтәуа, уи ыҟоуп, аблахкыгақәа ыҟоуп, иааҭаху зегьы. Уаҩԥсы ишимбац рыла, 12 миллионки бжаки рыхә иааганы иҳарҭеит. Абра иацы снапы аҵазҩит ақәҵара, раион цыԥхьаӡа заҟа-заҟа раҳҭо ишаны, дасу зегь ҟаҳҵеит, абри цхыраара дуны иҳаԥхьаӡоит, избанзар апроблема дууп даара. Проблема дууп абри ахәаџьа-маџьа ицәырҵуа, ари ижәдыруеит, ҵыԥх ама фыҩгара ҳәа ҳашьҭоуп, еиуеиԥшым аԥырхага ӷәӷәа ҳанаҭоит ақыҭанхамҩа аусуцәа. Убри азыҳәан сынтәа ҳазыхиоуп. Ҳазыхиоуп, уи адагьы ҳара ҳаунитартә хеилак, ҳара абиуџьет аҿы иҳазгәаҭаз аҟәрышьқәа рыла ахәшәқәа ааҳган, иаҳа иҵәахны иҳамоуп, анцәа иумҳәан, иаҭахымхааит, аха иаҭахуп анырҳәа, раԥхьатәи аетап азы зегь рыла ҳаиқәшәоит. Ҳәарада, иуадаҩуп аусура еихышәшәо аиҿкаара. Уи азы зегь раԥхьа инаргылан иаҭахуп финансла аҭагылазаашьа аиӷьтәра, аха ишакәзаалакгьы ҳалҵшәақәа цәгьам ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр. Ҳаԥхьаҟа еиҳагьы еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит ҳаргьы. Ҳтема хада иазааигәоу итрадициатәу арубрика иаамҭоуп уажәы. Аԥсуа қыҭақәа лассы-лассы ирҭаауа Фатима Гергиаԥҳаи Ҭемыр Гогохиеи иахьа Оҭҳараҟа имҩахыҵит. Аҭыԥантәи аԥсҭазаара минуҭқәак рыҩныҵҟа. Баҭал Ҵышәба дынхоит Оҭҳара ақыҭаҿы. Иара ақыҭанхамҩа дазҿлымҳан, аха хаҭала уи дазкымызт. Шықәсқәак ҵуеит дахьиз дахьааӡаз иқыҭа дазыхынҳәижьҭеи. Иара инапы злаку маҷым, иааӡоит ауҭраҭых, арахә, ашәахә уҳәа, ҳанхараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам зегьы. Иазгәаҭатәуп, ԥышәарак аҳасаб ала, абарҭ ижәбо аиҳәақәа рҿы ахәшә амҭаӡакәа ауҭраҭых ааӡара дшалагаз. Анхаҩы иҳәоит, иаарыхра макьана игәы иақәшәо ишыҟоу. Ара иҿалахьеит, егьихьеит, абас аҿалара иаҿуп. Абас абри аган наш помидоруп, инахьхьи аган анашоуп. Иуадаҩума, ишԥоу ари, ишԥашәзааи ари зыхшыҩҵак? Акымзаракы уадаҩра ацӡам, акызаҵәык асаби иҩызоуп, унапы адкылазароуп. Абас еигәаҭо шәҿынашәхар ижәбоит, иахьагьы икасԥсаз ыҟоуп, абас азҳара иаҿуп, арҭ арахәқәа урышьҭит. Абри ааӡара азыҳәан адгьыл аҭахуп, ашәгьы уааӡароуп. Ақыҭараҿы уанынха, унапқәа еиқәыԥсаны утәар ҟалаӡом, уаарыхлароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟам, иҳәоит анхаҩы. Баҭал изануп арахә, имоуп ауасақәагьы. Аԥсуа иашҭа зырбеиоу ҳәа иԥхьаӡоуп ауасақәа. Рбарагьы уадаҩым, ашҭагьы дрыцқьоит, иҳәоит Баҭал. Ауаса ҳәа шәызҿу, аԥсуа игәара ианҭоу, аԥсуареи ус рҳәоит, ани хәыҷык аашьара ҳациит ҳарҭ. Аҽбыгагьы умак икӡом, дара абас иқәырффо ижәбо дароуп иҟазҵо. Аҽбыга аӡәгьы имкӡеит, абас ипашәшәӡа иавагьежьны рызегь зрыцқьо дара роуп. Ааи, ауаса угәара ихҭоугьы ибзиоуп, иара малуп, аусгьы ҟанаҵоит. Иџьоушьаратәы иҟоуп анхаҩы иргылаз акәытҵаарагьы. Араҟа иааӡоит ҿыц ихыҵыз ақәҷарақәа. Раамҭа анааилак рызегьы рҭыԥқәа рҟны иааины иҭатәоит, уаха. Нас ара иамоуп, ас унахәо, наҟ анеира аҭахӡам, ус инауркуеит, ас иаауртуеит, егьи румак аҭахӡам. Нас ара аградусник ыҟоуп, ани нас мама ҳашьҭоуп, ани алашара уа иадызлан, уажәы аинкубатор хоуп, инхыҵлак, нас арахь иҭасыртәахуеит, арҭ наҟ изгоит. Нас ара аклимат, аҳауа рысҭоит, егьиуеит, абас. Баҭал Ҵышәба дызгәдууны иаҳирбоит ажәытәан аԥсуа ҭаацәарақәа акранырфоз рхы иадырхәоз аишәа. Усҟан ачанах аҭыԥан аишәа акәын абысҭа знырҵоз. Иахьагьы Ҵышәаа рҭаацәара акранырфо убри ижәбо астол ауп рхы иадырхәо. Абас аҟәардә хәыҷқәа иргылан, абас аԥсуа абысҭа абас ҳахәқәа абас ихәыҷ-хәыҷны ианҵаны, арҭ фҩык аҭаҳцәа ҳаилааӡаны ҳаҟоуп, абас ҳан иқәылҵо збеит. Убри аҟазшьа сгәы иҭоуп. Сгәы иҭан аҵыԥх абри аҩыза. Шәхы иашәырхәома, мамзаргьы ԥшӡагас иҟоу? Ари есымша абысҭа ықәҵаны, ҭаҳцәала ҳаныҟоу аброуп. ачанах инамӡаӡакәа. Алегенда излаҳәо ала, ақыҭа Оҭҳара ахьӡ лыхьӡыншьалоуп Аибгантәи ихҵәаны уи ақыҭахь нхара ҳәа иааз аираа рҭаацәара ан Оҭҳара. Ақыҭаҿы иҟоу аҳаблақәа фба Оҭҳара лԥацәа рыхьӡқәа рхуп. Иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоуп урҭ ахьӡқәа. Уажәы Бачаҳа аҳабла ҳамоуп, Гарԥҳа иҳамоуп, Жьабна, Мамыџьырхәа, Аҭәаду ҳәа. Нас убарҭ лыҷкәынцәа рыхьӡқәа роуп уажәы иахьа абра Оҭҳара ақыҭаҿы аҳаблақәа фба иҟоу. Убарҭ убри рганахьала убас рҳәоит ажәытәқәа. Легендагьы официально шәҟәык, агьиак ҳәа учёныйк инапынҵа ус егьҳамам абас. Оҭҳара ақыҭаҿы инхоит 300 ҵи инареиҳаны, ажәлақәагьы еилаԥсоуп, досу ишилшо ала ихы ныҟәигоит. Ақыҭа ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рырҭоит араҟа еиҿкаау амедицинатә ҟәша амедиаҳәшьцәа. Дара еиқәшәоуп хәшәыла, раԥхьатәи ацхыраара зҭаххаз ирыгрыжьуам. Ари ақыҭаҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ахәыҷқәа алаҵа рзыҟарҵон. Ҟалоит убыс ачымазцәа ҳаԥхьоит ҳаннеилак, изымио, изымтәо, приступ ӷәӷәа рыманы рхы рзышьҭамҵо, рнапы рзышьҭымхо, убырҭ иаҳдыруа хәыҷы ҟаҵаны, рыԥсы еиқәырханы иаҳҳәап, убыс ианыҟалалак, даара ҳгәахәараны иҳамоуп ҳара, убри уамак ҟаҳҵазшәа ҳгәырӷьаҵәа аҩныҟа ҳгьежьуан. Хәшәтәырҭаҿы игатәызар, нас иҳалшо ахәыҷы зны иҟаҳҵоит. Аҳақьым иҿынтә ахәшәқәа ылыҩааны иаазго аҩны ҳцаны акапельницақәа рзыҟаҳҵоит, ара изаауа аауоит, ара ацхыраара раҳҭоит. Иҳалшо ала ақыҭа ҳрылоуп, ҳрыцхраауеит, даргьы ргәы ҳаздууп, иаша азыҳәаны. Ақыҭа ҳахьналс-аалсыз, шамахамзар, аџьықәреи ылан иҳамбаӡеит, аха иҟоуп ахы ахьыҵнаххьоу, амш ирнаҭар арашәара иахьалаго аҭыԥқәагьы. Ақыҭараҿы уанынха, ухы зланыҟәугаша аџьықәреи лауҵароуп, уи алаҵарадагьы ирашәатәуп. Абар, аџьықәреи аахьеит, арашәара аамҭа иҭагылоуп. Ҳаргьы ҳаҽԥаҳшәеит, аџьықәреи ҳзырашәозар ҳәа, уи аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиаша шәасҳәап, арашәара имариам усзаап, аганахь угылан уанахәаԥш, имариазшәа убоит, уара унапы аналоукуа, иуцәыхьанҭахоит. Аџьықәреи арашәара амра шаанӡа иалагоит, ажәпара ыҵахны аҳаскьын рҽоит. Илуҵаз ауп иааурхо. Иахьа аџьықәреи луҵар иуԥылоит, иумрашәар акгьы уӡом. Иахьа аҽырақәа ицәгьаӡам, нас ауамагьы лаҳҵом, десятинк лаҳҵаӡам, аха 10, 15 соҭ ихлызҵо, абас хәыҷы-хәыҷла. Аашьарагьы ҳамоуп, Галҟагьы азԥшу ыҟоуп аџьықәреиқәа, аха урутәы еиӷьугьы ыҟаӡам. Иахьа 2 сааҭк аус аур, ауҭроума, аџьықәреиоума, ашәыроума, иахьа 2-3 сааҭ аус аур, иара иазхоит. Амала, нас, иахьатәи уаҵәы ашҟа ииугар, уи иуԥылаӡом. Оҭҳара ақыҭа беиоуп ҭоурыхла, араҟа иуԥылоит аҳаԥқәа, адольменқәа. Ақыҭа ауааԥсыра рзы уи гәыдуроуп, ақыҭараҿы ас еиԥш иҟоу акультуратә ҭынха ахьрымоу. Арҭ адольменқәа ақыҭа агәҭаны ишьҭоуп. Зегь реиҳа иаанхаз, еибганы игылоу ҳәа иԥхьаӡо абри ижәбо адольменоуп. Егьирахь адәахьы еиҭа ԥшь-дольменк аарԥшын, уаҟа ишьҭоу ахаҳәқәа роуп. Ажәытә ҳәынҭқарра ианыҟаз аҭоурыхҭҵааҩцәа Ҵнариа раԥхьа инаргыланы абра изыжәбо еиԥш абас иаадырԥшит. Аха убри аахыс ишыжәбо аамҭа цахьеит. Напы адкыланы аҳәынҭқар иганахьала егьыҟам, ҳара нас ақыҭаҿы араагьы нас ус как-то ҳвозможностьқәа ыҟаӡам. Амалагьы действительно аԥсшьацәа дара картала нас убри иаауеит, абра иҵаауеит, иабаҟоу ҳәа иааиуеит, ирбоит, инақәыԥш-аақәыԥшуеит. Иахьатәи аамҭа изыжәбо абас иҟоуп. Ақыҭа иаҵоу аԥшӡареи ақьиареи даҽакы иалаҩашьом, гәыкала уаназнеи, иаргьы иунаҭо рацәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымҽыша. Абзиараз.